Pilahika Sohawa na Bete Marquez ho si Sentro Informasaun Sukurututu bae di Saun Ohin Loron Sanulo Fulan Junyo Tinan Rihun Rua Ruanulo. Ekipa ho si Ministerio Solidaridade Sosial Inclusivo Representante ho si Ministerio Estatal Inclui Autoridade Lokal Sukurututu Halau Pagamento da Rua Iha Aldea Berteni. Quinta-feira, Loron Sanulo, Fulan Junyo, Tinan Rihun Rua Ruanulo, Iha Sukurututu, Comunidade Aldeia Berteni, Simo Subsídio, Agregado Rusi Governo. Pagamento Nehala, Rusi Ministério Solidariedade Social Inclusivo, MCC, Representante Rusi Ministério Estatal, Nebe representa Rusi Pessoal Apoio Sukurututu, no reta na acompanhamento Rusi Sefi Suku, no Sefi Aldeia Sirahoto. Ia pagamento da rua, ia aldeia Berteni, retan monitorização direita Rusi Diretora Ministério Solidariedade Social Inclusivo, Município Manufahi, Senhora Eulária Maria de Jesus Cesar. Até tem katak, pagamento nebe lao iha Município Manufahi la iha problema. Mansaha proses pagamento monetário nebe halau iha Município Manufahi posto same dulu iha Sukurututu. Dia kose brigada ba oportunidade o si Centro Solidariedade Social Município Manufahi atau halo monitoring ba iha suku Rututu agora ada itanya pagamento subsidio ba umakai. Lau hela, laiha problema, jadi mah karat. Fatu kamat farol di wilamora. Unemos iha pagamento ne Sefi Aldeia Berteni Senhor José Fausto da Silva até tem katak total benefício ba subsídio agregado ne o total Sefi da família Limanulo Resinen no benefício indireta cobre Aldeia Berteni toma. Tambah durante tempo levantamento dados iha aldeia Berteni total umakai 5.000 resime makaitan pagamento kono pas subsidi gubernur nebe ama sinti kata kontin di tebes kodadus nebe makam foto itu hin loron realidade komunidade hutu-hutu ide-ide kaitan pagamento kuyuk ni umakai kode sustenta mos familia malara atunune kode kata kode pensa pagamento nebe halau ya aldeia Berteni ba lorong da ohin hasuru dificuldade ruma kalai nasa pagamento ba lorong da ohin nasa hasuru dificuldade maka nasa juga sobre ba ritual fotokopi nomor ana sempre dá com o microfone para o poder poder completo bem físico também é bom sim que está o ponto com o ponto de cada dia Entretanto, pagamentos e aldeia Berteni ia uma kain rua labele vacimo subsídio ia centro pagamento. Mai be pagamento refere equipa Rusi MCC, Sefi Suku, Paz, Sefi Aldeia, Delegado Aldeia Berteni, Ope Suku Rotutu, bahalo pagamento direita ia uma beneficiário Makanesan, Senhora Cecília da Costa, tamba sofre moras aimaten, stroke, no Filomena, Salsinha sofre moras canotak nebe halonia labela lao bato iha fatin pagamento. Iha fatin pagamento aldeia Berteni Sefi Suku Rututu Salenta tang katak pagamento iha aldeia Sabou baloron dahulu no loron daruak iha aldeia Berteni lao stabil hela. Ia proses pagamento situasi untuk la kontrol la problema
Iya maknum rumah ke intensan atau pertumbuh situ sama pagamento nemu selai ya, nemu buat itu lawa stabil hela. So kerja cik kuda di tasur nemu, problem familia ide ide hela. Baru lama yang tahu ide nemu kita sebut kami sama tu ko, ekip para wisata bela, selu filah pali hela orang sertir mai. Ide nemu kau beli inform hela. Comunidade aldeia Bertini sente contente com subsídio agregado né. Nune atu hatene sentimento hosi comunidade aldeia Bertini maita barona direita expressão hosi comunidade aldeia Bertini. Oke dia Halzor Jesus aldeia Bertini. Ami simu ho contente tamba ami ne preocupação o emergência o durante né. Tempo dia kita, kami hetan osan itu ang, bela hola fos, kami hore mori serba loron bawin. Tiga. Ohen loron ida ohen, mai hala pakamento iya aldea Bertini kami ni ene, hau representa komunidade o beneficiario hosi aldea Bertini. Simo osan ida ohen, durante tempo punaru ni laran, kami afetari runi. Laba mercado, nego ohen o sanido hoje mais tiro ami, e ene ami contente. Tamba puna rua nilaran, hoje mas amla hetan. Ai han mos laia, ne ba ami contente. Tamba estar em emergência ne, acho de dura ami. Ne ba ami uso ba ami na unsiro hoje nacional, to município. Ami agradece barak, po obrigado barak mas ba ami na unsira. Uso tudo ba na maroma, se po vença ba estar ida agora ne, pode ajuda na parte ami. Pati peralatan tomak diri, amni suka rotu itu nomor aldea Bertini. Memang kami, amni presiden. Oh, saya ni dah ohin. Lalu satu bahaya bahaya kesalaman kelaya. Kau dah hola pos, kau yang hendak memang kami, amni tidak bila. Maka ni tu obrigado. Tiul. Ohin lor, stadu, luri, osmai. Oba ami Reno Bertini contente tempo tamba durante bulan ido rua alfa fatte nome al ami ele de tiempo neve hoy con loro ami simo osa ami simo go contente agradece Ia tidak nemak informasi barang, khusus sentro informasi sukuro tutu. Hawa na bete marke so ekipa na bete servisu ba programa ida ne ala halua atau brigadu wa mbai tebo sen na kumpanya mento. Ia Deus. Tiba nasi dulu.